Le cri perçant de Léo déchira le silence de l'appartement comme un coup de tonnerre, me tirant de ma rêverie devant la fenêtre qui donnait sur les toits de Montmartre. J'avais à peine eu le temps de poser mon livre que la porte d'entrée s'ouvrit avec violence, laissant entrer un courant d'air froid et un homme que je n'avais jamais vu. Les yeux fous de panique. Un sac de voyage encore à moitié ouvert dans la main. « Où est mon neveu » hurla-t-il. Sa voix rauque comme un vinyle rayé. Avant que nos regards ne se croisent et que le monde ne s'arrête net. Dans cet instant suspendu, je sentis mon cœur cogner contre mes côtes comme un prisonnier qui martèle les barreaux de sa cellule. L'homme devant moi était grand. Les épaules larges sous un manteau de laine usé par les voyages. Avec une barbe naissante qui soulignait la courbe affirmée de sa mâchoire. Ses yeux, d'un vert profond comme les vignes du Bordelais en automne, balayaient la pièce avec une urgence qui me fit frissonner. Léo, le petit garçon de 5 ans dont je m'occupais ce soir-là, se tut instantanément dans mes bras. Comme si même lui reconnaissait l'autorité brute qui émanait de cet inconnu. Clément, murmurai-je. Plus pour moi-même que pour lui. En me rappelant vaguement les anecdotes de sa sœur. Marie. Ma voisine de palier. Elle m'avait confié Léo pour la soirée. Parti à une conférence à Lyon. Et avait mentionné en passant que son frère reviendrait de New York après des mois d'absence. Mais rien ne m'avait préparé à ça, à cette irruption. À cette présence qui envahissait l'espace comme une tempête atlantique. Il cligna des yeux, reprenant son souffle, et posa son sac par terre avec un bruit sourd. « Vous êtes Nolan ? C'est ça ? Marie m'a dit que vous veilliez sur Léo. » Désolé pour l'entrée en fanfare, le taxi a mis une éternité. Et j'ai cru que j'allais rater le dîner familial. Sa voix s'adoucit, passant de l'urgence à une chaleur inattendue. Avec cet accent parisien roulant les airs comme un amant qui caresse. Il s'approcha, tendant une main ferme. Et quand nos paumes se touchèrent, une étincelle remonta le long de mon bras, me rappelant ces films hollywoodiens où les héros se reconnaissent au premier contact. Je hochai la tête, encore sous le choc, et déposai Léo par terre. Le gamin, avec ses boucles blondes en bataille, courut vers son oncle en criant au tonton Clem et se jeta dans ses jambes. Clément rit. Un son grave et contagieux qui fit vibrer l'air. Et le souleva d'un geste fluide. Comme s'il n'avait jamais quitté la France. Mon petit pirate. Tu as grandi. Raconte-moi tout, as-tu conquis les mers depuis la dernière fois ? Léo gazouilla une réponse inintelligible. Et Clément tourna son regard vers moi. Par-dessus la tête de l'enfant. Merci d'avoir tenu la forteresse. Nolan. Sans vous, je serais perdu dans cette jungle parisienne. Je rougis, sentant la chaleur monter à mes joues malgré la fraîcheur de novembre qui s'infiltrait par la fenêtre entr'ouverte. À 25 ans. J'étais encore ce genre de garçon qui trébuchait sur ses mots face à un homme comme lui aux 32 ans peut-être. Avec cette assurance d'expatrié qui avait vu le monde. Mais gardait au fond des yeux une ombre de mélancolie. Comme les ombres des gratte-ciel de Manhattan projetées sur la Seine. Ce n'est rien. Vraiment. Léo est un ange. On jouait au Lego quand ? Eh bien, quand vous êtes arrivés. Il posa Léo et s'assit sur le canapé usé de Marie, étendant ses longues jambes comme s'il rentrait chez lui. New York m'a épuisé. Trop de bruit. Trop de lumière. J'avais besoin de ce retour aux sources. Il fouilla dans son sac et en sortit une boîte de macarons de chez La Durée, la tendant vers moi avec un sourire en coin. Péoffring pour l'intrusion. Et racontez-moi, qu'est-ce qu'un beau gosse comme vous fait à babysitter dans un quartier comme celui-ci ? Je m'assis en face de lui,
Acceptant un macaron à la pistache qui fondit sur ma langue comme une promesse sucrée. Étudiant en littérature à la Sorbonne. À mi-temps dans une librairie du Marais. Eh bien, j'aime les enfants. Ils sont honnêtes. Sans filtre. Contrairement à nous. Pensais-je. En observant la façon dont ses doigts fins pianotaient sur son genou. Tatoué d'une fine ligne noire qui disparaissait sous sa manche. Un secret? Une carte? Je me surpris à vouloir en savoir plus. La soirée s'étira comme un vin rouge qui respire dans un verre ballon. Léo nous entraîna dans un jeu improvisé de capitaine de bateau. Où Clément incarnait un pirate intrépide et moi un marin timide. Ses rires résonnaient contre les murs crème de l'appartement, chassant l'humidité automnale. À un moment, alors que Léo somnolait sur le tapis, Clément se pencha vers moi. Son souffle chaud effleurant mon oreille. Vous savez. Nolan? Marie m'a parlé de vous. Le voisin charmant qui lit des poèmes aux étoiles. Qu'elle a dit. Ses yeux pétillaient. Mais il y avait une pointe de quelque chose d'autre ou une vulnérabilité. Peut-être. Ou un appel au secours masqué. Je déglutis. Mon pouce accélérant. Elle exagère. Je ne suis que moi. Mais dans ce moi, il y avait des nuits solitaires dans mon petit studio. Des rêves inavoués d'un amour qui ne se cache pas. D'un regard qui dit « je te vois » sans jugement. Paris. Avec ses cafés enfumés et ses ruelles pavées. Était une ville d'amour fugace pour les gens comme moi gays. Discret. Cherchant dans les ombres ce que la lumière refuse parfois. Clément se redressa. Brisant le sortilège. Allons coucher ce moussaillon. Et si on se faisait un café? Histoire de prolonger la nuit. Sa proposition était innocente. Mais son ton. Oh. Son ton était une invitation voilée. Comme ces lettres d'amour glissées sous une porte au milieu de la nuit. Tandis que je bordais Léo, écoutant le ronron de la bouilloire dans la cuisine. Je me surpris à espérer que Marie rentre tard. Très tard. Clément était un ouragan. Et j'étais une voile tendue vers l'inconnu. Le café fumait dans nos tasses. Noir et amer comme les confidences qui s'ensuivirent. Assis à la table en chêne patiné. Sous la lumière tamisée d'une lampe en opaline. Clément déroula son histoire comme un rouleau ancien. J'ai fui Paris il y a 2 ans. Après une rupture qui m'a brisé. Mon ex. Disons qu'il préférait les lumières de Broadway aux promesses d'un foyer. J'ai atterri à New York pour un job en graphisme. Mais la ville m'a mâché et recraché. Trop de solitude dans la foule. Il remua son sucre. Évitant mon regard. Mais ses épaules se voûtaient légèrement. Trahissant le poids invisible. Je hochai la tête. Sentant un écho dans ma propre poitrine. Je connais ça. La Sorbonne. C'est un tourbillon de théories et de cœurs en miettes. On lit Baudelaire pour se consoler. Mais au fond, on cherche juste quelqu'un qui reste. Nos yeux se croisèrent enfin. Et là, dans ce silence chargé, je vis la faim. La même que la mienne. Pas pour le corps seulement. Mais pour l'âme, ce besoin viscéral d'être vu. D'être tenu sans condition. Et vous? Nolan? Qu'est-ce qui vous garde éveillé la nuit? Sa voix était basse. Presque un murmure. Comme s'il craignait de briser la bulle fragile que nous tissions. Je souris faiblement. Traçant du doigt le bord de ma tasse. Les étoiles? Parfois.
Ou les regrets. J'ai grandi à Lyon. Dans une famille où l'amour était une affaire de tradition. Pas de passion. Je marquais une pause. Pesant mes mots. Et vous? Qu'est-ce qui vous ramène vraiment à Paris? Il hésita. Son regard fuyant vers la fenêtre où la lune se reflétait dans les flaques de la cour. Léo. Et peut-être un nouveau départ. Puis, plus bas, ou quelqu'un qui ressemble à vous. Le temps s'arrêta. Mon cœur. Ce traître. Bondit. Était-ce une déclaration? Une avance? Ou juste la fatigue du Gélag qui parlait? Avant que je puisse répondre. Son téléphone vibra sur la table, un message qui fit durcir ses traits. Il le fourra dans sa poche. Se levant abruptement. Il se fait tard. Merci pour tout. Nolan. À demain. Peut-être? Je le raccompagnai à la porte. Nos épaules se frôlant dans l'étroit couloir. À demain. Clément. Et quand la porte se referma, je m'adossai au mur. Le souffle court. Sentant déjà le tourbillon qui s'annonçait. Paris n'avait jamais été aussi vivant. Les jours suivants furent un ballet délicat de coïncidences orchestrées. Marie, revenue de Lyon, insista pour que je continue à m'occuper de Léo les soirs où elle travaillait tard à son cabinet d'avocat. Clément est là pour une quinzaine. Nolan. Il adore son neveu. Mais il est un peu perdu. Vous lui faites du bien. Ces mots, innocents, allumaient en moi un feu coupable. Clément, de son côté, s'installa dans l'appartement comme un chat errant qui trouve un foyer. Le matin, je le croisais dans l'escalier. Sac de croissant à la main. Et il m'offrait un sourire qui disait plus que des mots. Café? 10 minutes, proposait-il. Et je cédais toujours. Ces parenthèses volées devenant des heures où nous parlions de tout et de rien, des expos au Louvre. Des vins de Bourgogne. Des peurs qui nous rongeaient la nuit. Un soir, après une averse qui avait transformé Montmartre en un tableau impressionniste, nous nous retrouvâmes sur le balcon étroit de Marie. Léo endormi à l'intérieur. La pluie goûtait encore des gouttières. Et l'air sentait la terre mouillée et les rêves inachevés. Clément alluma une cigarette, l'offrant à partager un geste intime. Défendu. Savez-vous ce qui me manque le plus de New York? Demanda-t-il. Exhalant une volute qui dansa entre nous. Les hot dogs, plaisantai-je. Pour masquer le tremblement de ma voix. Il rit. Mais secoua la tête. Non. L'anonymat. À Paris. On se connaît trop. On se juge. Il se tourna vers moi. Son profil ciselé par la lueur des réverbères. Mais avec vous, Nolan, je me sens libre. Mon pouce emballa. La cigarette passa de main en main. Nos doigts s'effleurant plus longtemps que nécessaire. Libre comment? Murmurai-je, osant enfin plonger dans ses yeux. Libre d'admettre que depuis ce premier soir, je pense à vous. À votre rire. À la façon dont vous lisez à Léo comme si les mots étaient des sortilèges. Sa voix se brisa légèrement. Et il écrasa la cigarette contre le rebord. Dites-moi que je ne suis pas fou. Je ne répondis pas avec des mots. Au lieu de ça, je comblais l'espace entre nous. Mes lèvres trouvant les siennes dans un baiser qui goûtait la nicotine et la pluie urgent. Affamé. Comme si nous avions attendu une vie entière pour ça.
Ses mains glissèrent dans mes cheveux, me tirant plus près. Et le monde se réduisit à ce balcon, à ce baiser qui promettait des tempêtes et des havres. Quand nous nous séparâmes. Essoufflé. Il murmura contre ma peau, c'est dangereux. Nolan. Mais je ne peux pas m'arrêter. Et moi non plus. Pas maintenant. Pas jamais. Les nuits suivantes furent un feu follet. Un secret partagé dans l'ombre des appartements contigus. Clément et moi volions des moments comme des voleurs, un café prolongé qui se muait en caresses sous la table. Une promenade nocturne le long de la Seine où nos mains se frôlaient sans se toucher vraiment. De peur que le geste ne trahisse tout. Léo, avec son innocence de petit soleil, servait de prétexte parfait. Viens jouer avec nous. Nolan, criait-il. Et Clément souriait. Ses yeux promettant plus que des jeux d'enfants. Mais sous cette idylle naissante, des fissures apparaissaient. Subtiles comme les craquelures d'un vase porcelané. Clément évitait parfois mes questions sur New York, changeant de sujet avec une habileté qui trahissait un passé barricadé. C'était une autre vie, disait-il. Son regard se perdant dans le vague. Et son téléphone, ce maudit rectangle noir, vibrait trop souvent. Des messages qu'il effaçait d'un geste vif, prétextant un client pressé. Un après-midi pluvieux. Alors que je lisais à Léo une histoire de dragons et de chevaliers dans le salon. Clément surgit de la cuisine. Le visage pâle comme un linge. Nolan. Une seconde? Sa voix était tendue. Un fil prêt à rompre. Il m'entraîna dans le couloir, fermant la porte derrière nous. Écoute. Il faut que je te dise quelque chose. Mon estomac se noie. Quoi? Tu pars déjà? Il secoua la tête, passant une main dans ses cheveux humides de pluie. Non. C'est pire. À New York. J'ai laissé des dettes. Pas d'argent. Mais émotionnel. Mon ex, Alex. Il m'a suivi jusqu'ici. Il sait que je suis rentré. Et il veut qu'on parle. Le mot ex me frappa comme un uppercut. Bien sûr. Il avait eu une vie avant moi, nous en avions tous. Mais l'idée d'un fantôme transatlantique planant sur nous me glaça. Parler? Comme se remettre ensemble? Clément s'appuya contre le mur. Ses yeux verts tourmentés. Non. Nolan. C'est fini depuis longtemps. Mais Alex est du genre à ne pas lâcher. Il arrive demain. Il logera chez un ami dans le Marais. Je dois le voir. Clore le chapitre. Je hochai la tête, forçant un sourire. Fais ce que tu as à faire. On n'est pas pressé. Nous. Mais intérieurement, une voix hurlait, et si c'était plus qu'un chapitre? Si c'était le livre entier? Le lendemain, Clément partit pour son rendez-vous, me laissant avec Léo et un vide béant. La journée s'étira en une éternité de doute. Était-ce de la jalousie? Oui. Un peu cette peur irrationnelle qu'un amour passé soit plus fort que le nôtre naissant. Mais plus profondément, c'était la vulnérabilité. J'avais ouvert mon cœur à cet homme comme on ouvre une porte à l'orage. Et maintenant, je craignais les éclairs. Quand il revint, tard dans la soirée, son manteau dégoulinant sur le seuil, je l'attendais avec 2 verres de Bordeaux. Léo dormait déjà. Et l'appartement baignait dans une lumière orangée de lampes de chevet. C'était comment? Demandai-je. La gorge serrée.
Il s'assit lourdement, prenant le verre sans le boire. Douloureux. Alex veut que je revienne. Il dit que Paris n'est pas pour moi. Que New York nous a forgés ensemble. Sa voix trembla. Et il leva les yeux vers moi. Mais je lui ai dit non. Définitivement. Parce que ici, avec toi, je respire enfin. Le soulagement me submergea comme une vague. Et je l'attirai contre moi. Nos lèvres se trouvant dans un baiser salé de larmes contenues. Reste. Alors, murmurai-je. Reste avec moi. Il resta. Nos nuits devinrent un sanctuaire, lové sur le canapé de Marie. Écoutant du jazz en vinyle Miles Davis qui pleurait sa trompette comme un amant éconduit. Clément me racontait ses rêves d'enfance. Ses escapades dans les vignes de sa grand-mère près de Bordeaux, où il imaginait des amours impossibles entre bergers et étoiles. Et moi. Je lui lisais des extraits de Rimbaud. Ma voix se brisant sur les illuminations. Comme si les mots d'un autre pouvaient exprimer ce que mon cœur balbutiait maladroitement. Pourtant, le doute persistait. Tapi dans les coins sombres. Un soir, alors que nous marchions main dans la main osant enfin ce geste en public, sous le couvert de l'anonymat des boulevards son téléphone sonna à nouveau. Cette fois, il répondit, s'éloignant de quelques pas. Oui. Alex. Non. Je t'ai dit que c'était fini. Sa voix était ferme. Mais je vis ses épaules se crisper. Et quand il raccrocha, son sourire forcé ne trompa personne. Qu'est-ce qu'il voulait encore, demandai-je. Feignant la nonchalance. Rien d'important. Juste. Des souvenirs. Mais ses yeux évitaient les miens. Et ce mensonge ou cette demi-vérité planta une graine de suspicion dans mon jardin secret. Les jours s'écoulèrent en une danse enivrante. Clément trouva un intérim en freelance pour une agence de pub dans le 11e. Et nos soirées se peuplèrent de dîners improvisés, ratatouille maison arrosée de rosée. Ou escapade au pied de la butte pour un pique-nique sous les cerisiers nus. Léo nous adoptait comme une petite famille improbable. Appelant Clément un papa pirate et moi l'ami des histoires. Marie, absorbée par son travail, ne remarqua rien ou fit semblant. Avec cette indulgence sororale qu'elle réservait à son frère prodigue. Mais l'ouragan Alex planait toujours. Un message glissait sous la porte de Marie. Un soir, Clément. On doit parler vraiment. Viens me voir. Pour nous. Je le trouvai chiffonné dans la corbeille. Et mon sang se glaça. Confrontation? Ou simplement curiosité morbide? Je n'en parlais pas à Clément. Préférant enterrer le poison. Erreur fatale. Comme je le découvrirai bientôt. Notre premier week-end ensemble fut un rêve éveillé. Nous emmenâmes Léo au jardin des Tuileries, où les feuilles mortes crissaient sous nos pas comme des confettis d'automne. Clément poussait la balançoire du petit. Son rire résonnant clair et joyeux. Et je le regardais. Émerveillé par cette normalité volée à cet homme fort, marqué par les cicatrices invisibles, qui redevenait enfant sous le soleil pâle. Plus tard, alors que Léo somnolait dans sa poussette, Clément m'attira derrière un bosquet de marronniers. Ses lèvres capturant les miennes dans un baiser fiévreux. Je t'aime. Nolan, souffla-t-il. Les mots comme une prière. Pas comme un feu de paille. Pour de vrai. Mon cœur explosa en un millier d'étoiles. Moi aussi. Plus que tout. Et dans cet aveu, nous scellâmes un pacte fragile.
ignorant les ombres qui s'allongeaient. Mais les ombres rattrapent toujours les amants imprudents. Le soir même. Rentrant d'une soirée au caveau de la Huchette, jazz swing et corps pressés dans la fumée. Nous trouvâmes Marie assise dans le salon. Les bras croisés. Un verre de vin à la main. Clément? Nolan. Il faut qu'on parle. Son ton était grave. Maternel. Et mon estomac se noie. Qu'est-ce qui se passe? Demanda Clément. Se raidissant. Alex a appelé. Il est en bas. Dans la cour. Il dit que tu lui dois des explications. Et il a mentionné des choses. Des promesses non tenues. Des mensonges. Marie nous regarda tour à tour. Ses yeux emplis d'une tristesse résignée. Je ne veux pas me mêler. Mais Léo mérite mieux que des drames. Clément blêmit. Et je sentis le sol se dérober. Mensonge, répétai-je. La voix étranglée. Il se tourna vers moi. Suppliant. Nolan? Ce n'est pas ce que tu crois. Laisse-moi expliquer. Mais le mal était fait. La graine de suspicion avait germé en un arbre toxique. Et la nuit qui suivit fut un tourbillon de mots acérés et de silences lourds. La confrontation avec Alex eut lieu dans la cour pavée de l'immeuble. Sous un ciel de plomb qui menaçait de nouveaux déluges. Clément descendit les escaliers en premier. Moi sur ses talons. Le cœur battant la chamade comme un tambour de guerre. Alex était là. Adossé à une fontaine art déco. Un imperméable noir qui le faisait ressembler à un espion hollywoodien égaré à Paris. Grand. Blond. Avec des yeux bleus froids comme l'Hudson en hiver. Il toisait Clément avec un mélange de dédain et de désir résiduel. Enfin, lança-t-il en anglais teinté d'un accent brooklynien. Avant de passer au français approximatif. Tu m'évites depuis des semaines. Clem. On avait un accord. Clément s'arrêta à distance respectable. Les poings serrés dans ses poches. Il n'y a plus d'accord. Alex. C'est fini. Retourne à New York. Alex ricana. Jetant un regard vers moi, un regard qui me jaugea. Me disséqua. Comme si j'étais un obstacle mineur. C'est à cause de lui? Ton babycité de poche? Sérieux. Clem? Tu descends bien bas après moi. Ces mots étaient venimeux. Et je sentis la rage monter. Mais Clément leva une main pour me retenir. Ne le mêle pas à ça. C'est entre nous. Sa voix était un fil d'acier. Tendu à rompre. Alex avança. Envahissant l'espace. Entre nous? Tu m'as promis qu'on recommencerait. À Paris. Juste un break pour voir la famille. Tu as dit. Et maintenant? Je te trouve en train de batifoler avec ce gamin. Il cracha le mot comme une insulte. Et quelque chose en moi se brisa. Alex? Arrête, gronda Clément. Mais il y avait une hésitation dans son ton. Une faille que je perçus comme un coup de poignard. Le ciel choisit ce moment pour crever. La pluie s'abattant en rideau de rue. Transformant la cour en un lac miroitant. Alex ne bougea pas. Imperméable à l'orage comme à la douleur. Dis-lui la vérité. Clem. Dis-lui comment tu m'as supplié de te suivre. Comment tu jurais que rien n'avait changé. Il sortit son téléphone. Agitant une photo sous le nez de Clément E2. Enlacé sur un rooftop de Manhattan. Sourire complice sous les néons. Clément arracha l'appareil.
le visage déformé par la fureur. C'est du passé. Et toi? Tu as menti en premier au thé et soirée boulot avec ce collègue. 1. Ne joue pas les victimes. La révélation me frappa comme la foudre. Alex avait trompé Clément? Ou était-ce l'inverse? Les mots fusaient maintenant. Un duel verbal sous la pluie. Accusation et contre-accusation se mêlant à l'averse. Je restais là. Trempé jusqu'aux os. Spectateur impuissant d'un drame qui n'était pas le mien. Mais qui le devenait à chaque syllabe. Finalement. Alex haussa les épaules. Vaincu mais amer. Garde ton petit conte de fées français. Clem. Mais souviens-toi, l'Amérique ne pardonne pas les traîtres. Il tourna les talons. Disparaissant dans la nuit pluvieuse. Laissant un silence assourdissant. Clément se tourna vers moi. Dégoulinant. Les yeux rougis. Nolan. Je. Explique, coupé je. La voix brisée. Tout. Maintenant. Nous remontâmes en titubant. Laissant des flaques dans l'escalier. Dans l'appartement vide, Marie sortit avec Léo chez une baby-sitter. Nous nous affalâmes sur le canapé. Encore ruisselant. Clément parla pendant des heures. Sa voix un fleuve en crue. Son histoire avec Alex, un amour passionné né dans les bars de Greenwich Village. Nourri par l'ambition et les nuits blanches. Mais les fissures étaient venues vite, jalousie. Infidélité mutuelle. Promesse vide. J'ai menti à Alex. Oui. J'ai dit que je reviendrais. Pour qu'il me laisse partir sans drame. Mais je n'ai jamais voulu ça. Et toi? Toi. Tu es la vérité que j'attendais. Ces mots étaient sincères. Je le sentais dans la façon dont ses mains tremblaient en serrant les miennes. Pourtant. La graine de doute avait pris racine. Et si c'était moi? Le break? Si tu te lassais de Paris? De moi? Il secoua la tête. M'attirant contre lui. Non. Avec toi. C'est différent. C'est réel. Et pour sceller ça. Il m'embrassa. Un baiser désespéré qui chassa la pluie de nos âmes. Du moins temporairement. Les jours d'après furent une reconstruction fragile. Nous parlâmes plus. Creusant les strates de nos peurs. Clément avoua sa peur de l'engagement. Forgé par un père absent et une mère qui avait sacrifié ses rêves pour la famille. Moi. Je lui confiai mes nuits solitaires. Ses doutes sur mon identité dans une France encore frileuse face aux amours comme le nôtre. Ensemble. Nous tissions un cocon, des promenades au Père-Lachaise. Où nous lisions des poèmes sur les tombes de Verlaine et Rimbaud, des dîners aux chandelles dans mon studio exigu. Où nos corps se découvraient comme des continents inexplorés. Léo. Ce petit phare illuminait tout. Un matin. Il nous surprit en train de nous embrasser dans la cuisine. Et au lieu de questions. Il rit, tonton Clem embrasse Nolan comme dans les films. Marie. Alerté. Nous confronta doucement. Je m'en doutais. Soyez heureux. Les garçons. Mais protégez-vous. Son approbation. Simple et humaine. Fut un baume. Pourtant. Le passé n'est jamais loin. Une semaine plus tard. Un colis arriva pour Clément, des vinyles de jazz d'Alex. Avec une note, souviens-toi de nous. Pour toujours. Clément le jeta au feu de la cheminée où nous n'avions pas de cheminée. Mais il le déchira en 1000 morceaux.
jurant que c'était la fin. Je crus en lui. Nous planifiâmes un futur, un appartement à nous dans le Marais. Des voyages en Provence. Une vie où l'amour n'était pas un secret mais une évidence. Mais le destin, ce farceur cruel, avait d'autres plans. Le soir de la Saint-Valentin, ironie du sort. En avance sur la date, nous dînâmes dans un bistrot caché de Belleville. Bougies vacillantes et accordéon en fond. Clément était radieux. Ses yeux verts pétillants comme l'absinthe. « J'ai une surprise » annonça-t-il, sortant une petite boîte de velours. Dedans, un bracelet en cuir tressé, gravé de nos initiales entrelacées, N et C. Pour que tu saches que je suis à toi. Les larmes me piquèrent les yeux. C'est parfait. Et dans le taxi du retour, nos mains liées, je me sentis invincible. Mais l'invincibilité est un mensonge. À l'appartement. Un message vocal sur le répondeur de Marie laissé pour Clément. La voix d'Alex. Brisé, Clem. Je sais pour lui. Et je sais que tu mens encore. Les photos que tu m'as envoyées la semaine dernière. De toi et lui? C'était pour me faire mal. Pour que je parte. Mais je ne partirai pas sans toi. Mon sang se figea. Photo? Quelle photo? Clément pâlit, arrachant le combiné. Nolan? Attends. Trop tard. Le doute explosa en une tempête. Tu lui as envoyé des photos de nous? Pour le tourmenter? Non. C'était une erreur. J'ai voulu lui montrer que j'étais heureux. Pour qu'il accepte. Mais je n'ai pas pensé. Tu n'as pas pensé, hurlai-je. La voix se brisant en sanglots. Tu joues avec moi. Avec lui. Avec tout. Je suis quoi? Ton bouche-trou parisien. Il tendit les mains. Suppliant. Nolan? S'il te plaît. Je t'aime. C'est toi que je veux. Mais les mots sonnaient creux maintenant. Je sortis en trombe. La nuit m'avalant comme un amant jaloux. Sous la pluie incessante. Je courus jusqu'à la Seine. Les quais glissant sous mes pas. Le cœur en lambeaux. Paris. Ville des amours éternels. Se moquait de moi. Les jours qui suivirent furent un exil intérieur. Un purgatoire de silence et de regrets. Je m'enfermai dans mon studio. Ignorant les appels de Clément. Les textos suppliants qui s'empilaient comme des feuilles mortes, laisse-moi expliquer. Je t'en prie. C'était une bêtise. Mais chaque mot ravivait la brûlure de cette trahison. Non pas physique, mais émotionnelle. Ce besoin qu'il avait eu de blesser un autre pour se sentir libre. Était-ce de l'amour? Ou juste un écho de ses propres blessures? Marie. Fidèle amie. Passa un soir avec un pot de crème brûlée et un regard compatissant. Clément est un idiot. Nolan. Mais il t'aime vraiment. Il passe ses nuits à marcher. À murmurer ton nom comme une prière. Elle posa une main sur mon bras. Ne le laisse pas partir sans te battre. L'amour, c'est aussi ça, le chaos. Ces mots semèrent un doute nouveau pas sur lui. Mais sur moi. Étais-je prêt à pardonner? À plonger dans ce tourbillon sans filet? La nuit. Je rêvais de lui, ses lèvres sur les miennes. Ses doigts traçant des cartes sur ma peau. Et je me réveillais en sueur. Le cœur déchiré entre désir et peur. De son côté. Clément sombrait.
Léo, sentant la tourmente, dessinait des bateaux naufragés et demandait « Où est Nolan ?» Tonton? Il est perdu en mer? Clément serrait le petit contre lui, les larmes aux yeux, et jurait de réparer. Il écrivit une lettre des pages manuscrites, tachée d'encre et de café, la glissant sous ma porte comme un manuscrit ancien. Nolan, mon amour, mon phare. J'ai été un lâche. Alex était mon poison. Et j'ai voulu l'empoisonner en retour. Mais toi, tu es mon antidote. Sans toi, je suis à la dérive. Reviens-moi. Je lus et relus ces mots jusqu'à l'aube, les pliant contre mon cœur. Pardonner? Oui. Mais pas sans condition. Le lendemain, je l'appelai. Rencontre-moi au Pont des Arts. Ce soir. Minuit. La nuit était claire. Une rareté en novembre. Les étoiles perçant le voile de pollution comme des promesses timides. Le Pont des Arts, ce sanctuaire des cadenas d'amour, était désert. Ses grilles rouillées croulant sous les témoignages gravés. Clément arriva en courant. Essoufflé. Son manteau ouvert sur un pull gris qui moulait son torse. Nolan. Écoute-moi d'abord, coupé-je. La voix ferme malgré le tremblement. Tu m'as blessé. Profondément. Pas parce que tu as un passé. Mais parce que tu l'as utilisé comme une arme. Si on veut ça nous, il faut la vérité totale. Plus de fantômes. Plus de jeux. Il hocha la tête, les yeux brillants. Je le jure. Alex est parti hier. Défi définitif. J'ai bloqué son numéro. Brûlé ses lettres. Et pour toi? Je suis prêt à tout. Il s'agenouilla. Là. Sur les planches humides. Prenant ma main. Épouse-moi. Nolan. Pas demain. Pas avec un papier. Mais dans nos cœurs. Sois mon mari. Mon amant. Mon tout. Les mots me coupèrent le souffle. Pas une demande en mariage formel où nous savions tous deux les batailles administratives qui nous attendaient en France. Mais un vœu pur. Humain. Comme ceux des poètes maudits. Des larmes coulèrent sur mes joues, se mêlant à son baiser quand je l'aidai à se relever. Oui. Mais promets-moi, on affronte les tempêtes ensemble. Promis. Et sous les étoiles. Nous scellâmes notre pacte d'un baiser qui effaça les ombres. Nos corps pressés l'un contre l'autre comme pour fusionner nos âmes. Les semaines suivantes furent une renaissance. Clément déménagea officiellement chez moi, transformant mon studio en un nid d'amour, livres entassés près du lit. Vinyles empilés contre le mur. Et Léo qui venait camper les week-ends, apportant son chaos joyeux. Nous osions plus, mains liées dans le métro. Baisers volés au Luxembourg. Et même une soirée au Queen. Ce bastion gai du Marais. Où nous dansâmes jusqu'à l'aube. Corps en sueur et cœur en fête. Mais la vie, cette grande dramaturge, réservait encore un acte final. Un matin de décembre, alors que la neige saupoudrait Paris d'un voile blanc comme un voile de mariée, Clément reçut un appel de l'hôpital. Sa mère, cette ombre bienveillante de son enfance, avait fait une chute dans sa maison de Bordeaux. Je dois y aller, dit-il. Paniqué. Emballant un sac à la hâte.
Je viens avec toi, annonçai-je. Sans hésiter. C'était notre premier test, la famille. Les racines. Les jugements potentiels. Le TGV nous emporta vers le sud. Le paysage défilant comme un film en accéléré aux vignes nues. Villages endormis. À l'hôpital. L'air sentait l'antiseptique et les regrets. La mère de Clément. Une femme frêle aux cheveux grisonnants. Reposait dans un lit blanc. Un sourire faible aux lèvres. Mon fils. Et qui est ce bel inconnu? Clément hésita. Mais serra ma main. Maman? C'est Nolan. Mon amour. Le silence qui suivit fut un gouffre. Mais elle tendit la main, la posant sur nos doigts joints. Alors? Prenez soin l'un de l'autre. La vie est trop courte pour les mensonges. Ces mots, simples, nous libérèrent. Pas de drame. Pas de rejet, juste une acceptation humaine. Forgée par les années et les pertes. De retour à Paris. Fortifiés, nous affrontâmes le monde. Clément lança son propre studio de graphisme. Inspiré par nos nuits de confidence, moi. Je publiai mes premiers poèmes dans une revue underground. Des vers sur un amour qui défie les conventions. Léo grandissait. Nous appelons les papas secrets. Et Marie riait. Nous taquinant sur nos miels de lune improvisés. Pourtant, le climax arriva comme un éclair dans le ciel clair. Une lettre d'Alex. La dernière, je te pardonne. Clem. Trouve ton bonheur. Mais sache que j'ai aimé le vrai toi. Pas de menace. Juste une closure. Clément la lut à voix haute. Puis la plia. La rangeant dans une boîte comme un relique. C'est fini. Pour de bon. Et dans ce fini, nous trouvâmes notre commencement. Le printemps éclata sur Paris comme une déclaration d'amour. Les cerisiers du champ de Mars fleurissant en un nuage rose qui adoucissait les angles de la tour Eiffel. Notre vie, jadis un chaos de doute, s'était muée en une symphonie harmonieuse au pas parfaite, mais authentique. Tissée de rires, de disputes mineures et de réconciliations passionnées. Clément et moi avions loué un appartement plus grand dans le 5e. Près du Panthéon. Avec une terrasse minuscule où nous cultivions des herbes aromatiques et des rêves. Léo passait tous ses week-ends avec nous. Transformant l'endroit en un cirque joyeux, château de coussins. Chasse au trésor dans les bouquinistes de la rive gauche. Nolan. Lis-nous l'histoire du prince gay, réclamait-il un soir. Et je cédais. Inventant des contes où l'amour triomphait des dragons intérieurs. Clément observait. Les yeux humides. Murmurant, tu es magique avec lui. Avec nous. Marie. Promue associée dans son cabinet. Nous conviait à des dîners familiaux où elle levait son verre aux amours qui durent. Pas un mot sur le passé, juste une gratitude muette pour ce frère retrouvé. Cet homme qu'elle avait presque perdu à l'Amérique. Mais la vraie épreuve. Celle qui testa les fibres de notre lien. Survint en mai. Lors d'un voyage à New York, ironie cruelle. Un cadeau que Clément m'offrit pour mon anniversaire. Pour exorciser les fantômes, dit-il. Serrant ma main dans l'avion. La ville nous accueillit avec son tumulte habituel, taxi jaune klaxonnant. Steam des bouches d'égout. Et cette énergie brute qui fait vibrer les os. Nous logeâmes dans un loft de Brooklyn. Reconverti en Airbnb. Avec vue sur l'East River. Les premiers jours furent un enchantement, balade à Central Park. Hot dog sur un banc,
Pour rire de nos stéréotypes. Et une soirée au Stonewall Inn. Où l'histoire de nos aînés gays nous rappela que l'amour, si fragile, était une révolution. Puis, le destin frappa. Au détour d'une rue de Greenwich Village. Nous tombâmes sur Alex littéralement. Croisant son chemin devant un café branché. Il portait un costume impeccable. Un sourire poli aux lèvres. Une femme élégante à son bras. Clément, dit-il. Surpris mais calme. Nolan. Le monde est petit. Le temps se figea. Clément se raidit. Mais je serrai sa main. Ancrage silencieux. Alex. Content de te voir bien. Une conversation polie s'ensuivit. Météo. Job. La femme s'appelant Sarah. Une avocate comme Marie. Pas de venin. Juste une maturité acquise dans la distance. J'ai tourné la page, avoua Alex à un moment. Ses yeux bleus adoucis. Et toi? Clément sourit. Vrai cette fois. Absolument. Nolan est ma maison. Et quand Alex nous serra la main. Un adieu définitif. Je sentis le dernier fantôme s'évaporer. Ce soir-là. Sur le rooftop de notre loft. Sous un ciel étoilé artificiel, les lumières de Manhattan chassant les astres. Clément me prit dans ses bras. Merci d'avoir cru en nous. En moi. Nous sommes plus forts ensemble, répondis-je. Et notre amour se consuma dans un feu lent. Nos corps entrelacés comme les racines d'un arbre ancien. De retour à Paris. La vie reprit son cours. Enrichi. Clément exposa ses designs dans une galerie du Marais. Des toiles abstraites inspirées de nos nuits au tourbillon de bleu et de vert. Évoquant mers et cœurs. Moi. Je terminai un recueil de poèmes. Dédié à l'homme aux yeux de vigne. Et une petite maison d'édition le publia. Avec une dédicace qui fit couler des larmes à nos amis. Léo grandit. Apprenant à lire avec mes livres. À dessiner avec les crayons de Clément. Un été. Nous l'emmenâmes en Bretagne. Sur des plages de sable fin où les vagues chantaient des berceuses. Là. Sous un ciel d'azur. Clément et moi échangeâmes des vœux informels, dans la joie et la peine. Dans les tempêtes et les calmes plats. Je t'aime. Pas de prêtre. Pas d'anneau, juste nous. La mer. Et un petit garçon qui applaudissait. La fin de notre histoire n'est pas une fin. Mais une continuation. Car l'amour. Vrai. N'est pas un climax hollywoodien. Mais une trame humaine, faite de pardon. De rires volés. De mains tendues dans l'ombre. Clément et moi. Nolan et Clément. Avons appris que la trahison forge. Que le doute affine. Et que l'amour. Dans sa nudité. Est le plus beau des voyages. Parfois. Au crépuscule. Sur notre terrasse. Nous regardons la Seine couler. Éternelle et changeante. Et si tout recommençait, demande-t-il. Taquin. Alors? Je t'aimerais encore plus fort, réponds-je. Et nos lèvres se trouvent. Scellant un éternel recommencement. Paris. Ville des lumières et des amours cachés. Nous a vu naître à nous-mêmes. Et dans ce berceau de pierre et d'eau. Nous avons trouvé non pas la perfection. Mais l'humanité, celle qui pardonne. Qui aime. Qui endure.